happy? Paano yung sad? Pakit na. Pakit. Oh, hello ka na sa'yo. Hi. O, tapos anong sabihin mo? Anong sabi ni Miss Rachel? Anong sabi ni Tenny? Hi! Labas mo yung tit mo. Labas yung tit. Pakita mo yung tit mo. Nasaan yung tit? Ay, yung tang. Yung tit. Tit. Tang. Tang. Tit. Tit. Tang. Yung tit. Yung tang. Yung tang mo ay. Yung tang. Sa yung tang mo. Yung tit. Tang. Tit. Tit. Yung tit. Yung tit mo ay. Yung tit mo. Nasa yung tit mo. Yung tit. Nasa yung tit mo. Ika nga i. Ika na. Ika na. I. Sa yung tit mo. Yak, may kulangot. Yak, may kulangot.